Alhamdulillah kami dihadiri ramai jemaah yang tidak puas dengan mutiara ilmu dari beliau. Semoga Allah beri kemudahan kepada beliau dalam menyampaikan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitulah tuan-tuan dan puan, sebut sedikit latar belakang Habib Ali. Berarti cepat di dalam merespon akan seruan panggilan, di mana seruan dan panggilan itu sudah terjadi pada zaman silam oleh penyeru utama, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani fa'aminu birabbikum fa'amanna. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu birabbikum fa'amanna. Wahai Tuhan kami mendengar seorang yang telah menyeru untuk beriman kepada Engkau, maka kami pun beriman. Siapakah yang mengajak kepada iman, yang menyuruh kepada iman selain daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam? Seruan itu sudah lalu, akan tetapi istijabahnya hingga hari ini dan terus akan berterusan. Kita berada di sini adalah menyambut seruan yang sudah diseru oleh penyeru utama yang ulung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Keberadaan kita di sini adalah sebagai tanda taufik akan husnul istijabah yang dilakukan oleh setiap kita yang hadir di sini. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan setelah kita menyambut seruan itu dengan tambahan taufik dan juga hidayah, sehingga kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kita telah melakukan istijabah tersebut. Amin, Allahumma amin. Bersama-sama kita berada di tempat yang penuh dengan barakah ini, di rumah Allah Subhanahu wa taala, yang mana yang mempunyai rumah ini adalah bukan melihat kepada kita daripada segi lahiriahnya,
bukan melihat dan memantau, memperhatikan kepada kita akan pakaian yang kita pakai, atau nama yang kita mempunyai nama, ataupun jenis serban yang kita pakai, ataupun kereta yang kita naiki. Bukan itu yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun nama kita baik, walaupun pakaian kita baik, walaupun kereta kita itu canggih, walaupun bukan itu yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum atau wa a'malikum. Allah tidak melihat kepada rupa kamu, kepada tubuh badan kamu, tapi Allah melihat kepada isi hati kamu. Pada majlis seumpama ini, di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, baginda bersabda, "Ala ukhbirukum 'anil thalatha." Mahukah kamu aku ceritakan tentang 3 orang? Kata para sahabat yang mendengarkan dan mengiyakan, baginda bersabda, "Ammal awwal fa'awa ila Allah fa'awa Allahu ilaih." Yang pertama, ia datang kepada Allah, maka Allah datang kepada dia. Wa amma tsani faqad istahya min Allah fastahya Allahu minhu. Yang kedua, dia malu kepada Allah, Allah pun malu kepada dia. Wa amma tsalits fa'arad 'anillah wa 'arada Allahu 'anhu. Yang ketiga, dia berpaling dari Allah, Allah pun berpaling daripada dia. Yang dimaksudkan adalah satu orang datang ke majlis Nabi, mendapati ruang kosong di hadapan, maka dia terus datang memenuhi ruang kosong tersebut untuk mendengarkan dan juga mengambil manfaat. Datangnya orang itu karena haus ingin mencari manfaat. Diberikan perumpamaan oleh Nabi, ia datang kepada Allah, maka Allah pun datang kepada dia. Datang kepada dia memenuhi dengan apa yang ia harapkan untuk mencari di majlis yang ia datang, di majlisnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa amma tsani, adapun yang kedua, dia malu kepada Allah. Datang ke majlis malu nak pergi, maka dia duduk di belakang sana. Disebabkan segan untuk pergi, maka Allah pun malu kepada dia. Kata ulama mengatakan, sesiapa yang Allah malu kepadanya, maka dia tidak akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Akan tetapi yang ketiga, wa amma tsalits fa'arad 'anillah fa'arada Allahu 'anhu. Yang ketiga itu berpaling daripada Allah, Allah pun berpaling daripada dia. Orang yang berpaling itu adalah bukan berpaling daripada Allah dengan tidak menyembah kepada Allah, bukan, tapi berpaling daripada majlisnya Rasulullah, berpaling daripada apa ilmu yang akan disampaikan oleh Rasulullah, yang merupakan warisan yang ditinggalkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nahnu ma'asyaral anbiya la nuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu al-ilma. Kami para nabi tidak mewariskan dinar ataupun dirham, tapi yang kami wariskan itu adalah ilmu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang mengambil warisan itu, maka dia telah mengambil bahagian yang terbaik. Demikian kata baginda Rasulullah. Kita berada di sebuah masjid dan berada di sebuah university, yang mana pada masjid ini atau pada masjid yang pertama dibina oleh baginda Rasulullah, disitulah letak university pertama yang mana telah graduate daripada university Rasulullah. Rijal, orang-orang seperti Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Talib, sehingga keluar dalam bilang syariah. Orang yang paling mengetahui tentang hukum halal dan haram, orang pertama adalah Mu'adz bin Jabal, yang paling mengetahui tentang ilmu syariah. Maka ketika diceritakan tentang graduate daripada madrasahnya Rasulullah dalam ilmu qiraat, terdapat salah seorang daripada Sayyidina Abdullah, seorang daripada mereka Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Di antara mereka yang graduate daripada ilmu tafsir, di antaranya adalah Sayyidina Abdullah ibn Abbas.
Demikian diceritakan satu demi satu daripada sirah para sahabat yang telah keluar dan lulus daripada madrasahnya Rasulullah, yang mana madrasah dan universiti Rasulullah bermula daripada masjid yang telah dibina oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hendaklah kita mengingati bersama, kita berada di sebuah masjid yang mana pada tempat seumpama ini menjadi tempat mencari ilmu pertama dalam dakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hendaklah kita memperhatikan akan keberadaan kita di tempat ini yang dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala. Ilmu adalah merupakan nilai yang akan tinggi seseorang dengannya, dan tidak akan jatuh ilmu itu dengan orang berpaling daripada ilmu tersebut. Ilmu sentiasa mulia. Orang karena mencari ilmu, tapi ilmu tidak mencari kepada orang lain. Al-ilmu yu'ta, kata Imam Malik mengatakan, ilmu itu didatangi, bukan ilmu itu datang. Kita kena datang mencari ilmu. Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ta'allamu al-ilma, belajarlah kamu untuk mencari ilmu. Fa inna ta'allumahu khasyah. Kamu belajar itu adalah dinilai, diganjar oleh Allah dengan ganjaran orang yang takut kepada Allah. Wa talabuhu ibadah. Kamu mencari ilmu itu dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai satu ibadah. Wa mudzakaratuhu tasbih. Dan kamu bermudzakarah ilmu, saling ingat mengingati dalam majlis seumpama ini, tasbih dikira sebagai tasbih ganjarannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan bila mana kamu sampaikan kepada orang lain, maka itu dikira sedekah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alangkah agungnya nilai ilmu itu. Kata Imam Syafi'i mengatakan, wa man lam yaduk dhulla ta'allumin sa'atan tajarra'a dhullal jahli tula hayatihi. Barang siapa orang yang tidak merendah-rendahkan untuk mencari ilmu walaupun sesaat, maka dia akan hidup dalam keadaan kejahilan sepanjang masa. Wa man fatahu ta'lima waqta syababihi fakabbir alaihi arba'an li wafatihi. Orang yang dia melepaskan peluang di masa mudanya untuk mencari ilmu, ucapkan 4 kali takbir karena dia sudah mati. Hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa idza lam yakuna la'tibara li dhatihi. Kehidupan seorang remaja, kehidupan seorang pemuda, kedudukan seorang remaja dan seorang pemuda, wallahi demi Allah, kata Imam Syafi'i, bil ilmi wat tuqa, dengan ilmu dan juga takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan handsome-nya, bukan indahnya wajah, bukan segaknya badan, bukan hebatnya kereta yang kita miliki, bukan sijil saja yang kita dapat. Bil ilmi wat tuqa, ilmu dan takwa itu nilai seorang remaja. Ila lam yakuna, kalau dua ini tak ada, ilmu dan takwa kepada remaja ataupun kepada para pemuda, la tibara lidatihi, tak ada nilai itu dari pemuda tersebut. Hakata mengikut falsafah Imam Asy-Syafi'i ketika ingin memberikan galakan kepada remaja dan juga para pemuda untuk mengangkat derajat mereka dengan ilmu. Kata Imam Asy-Syafi'i, kata Imam Ali bin Abi Thalib mengatakan bahwasanya al-ilmu khairun minal mal. Ilmu itu lebih baik daripada harta. Sebab apa? Al-ilmu yahrusuka wa anta tahrusul mal. Ilmu itu menjaga kamu dan kamu itu menjaga harta. Orang yang tak punya ilmu, maka dia akan sibuk diperhamba oleh hartanya. Tapi orang yang punya ilmu, dia akan mentadbir kepada hartanya, tidak diperhambakan oleh harta. Demikian kata Imam Ali bin Abi Thalib mengatakan, Al-Imam Abdullah ibn Tusturi pernah ditanya
apakah dosa yang paling besar dilakukan oleh seseorang kepada Allah? Maka dia menjawab adalah dosa yang paling besar dilakukan oleh seseorang itu adalah bila mana orang menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan jahil, tak punya ilmu. Maka kata Imam Abdullah bin Tusturi mengatakan demikian. Lalu ditanya balik, adakah yang lebih teruk daripada orang itu? Ya, ada. Siapa yang lebih teruk? Orang yang jahil kalau dirinya jahil. An-nasu arba'atun. Orang itu ada 4. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri. Hada alimun fattabi'uh. Orang yang tahu dan dia tahu kalau dirinya tahu. Ini orang alim, kamu kena ikut. Yang kedua, rajulun yadri wa la yadri annahu yadri fadhakkiruh. Orang yang tahu tapi dia tak tahu kalau dirinya tahu, maka hendaklah kamu ingatkan dia. Yang ketiga, rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri fa'allimuh. Orang yang dia tak tahu, dirinya tak tahu, dirinya tahu kalau tak tahu, makanya orang adalah yang tidak mengetahui, fa'allimuh, ajarkan supaya dia tahu. Yang keempat ini yang bahaya, rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri fajtanibuh. Orang yang keempat, orang yang dia tak tahu, dirinya tak tahu kalau dia tak tahu, maka ini orang hendaklah kamu menjauhkan diri daripada orang seperti ini. Puncanya adalah kembali kepada ilmu. Oleh karena dengan ilmu itu seseorang dapat mengambil satu tindakan yang benar sesuai dengan yang menurunkan ilmu tersebut dan yang maha berilmu, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu, bila mana kita melihat apa yang berlaku di zaman kita sekarang tentang beberapa reaksi ataupun raddul fi'l, sikap yang ada kepada orang-orang Islam yang mereka adalah pada hakikatnya merupakan pewaris kepada Nabi Muhammad atas ilmu yang diwariskan oleh beliau, kita dapati oleh kerana kejahilan akan ilmu yang telah dibawa oleh baginda Rasulullah menyebabkan satu tindakan yang bercanggah dengan ilmu yang datang dengannya baginda Rasulullah, walaupun tujuannya adalah untuk membela kepada Rasulullah, tapi tidak dengan ilmu. Tindakan seseorang itu kepada perkara yang baik tidak mungkin dibenarkan dengan cara yang tidak baik. Baru-baru ini kita diperdengarkan akan isu yang berlaku penghinaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, dan kita melihat beberapa reaksi di timur dan di barat kepelbagaian di dalam merespon